Ini satu pasal pada menjelaskan soe bayeue diet ureuëng terbunuh secara tersalah dan diet ureuëng nyang terbunuh secara syabah amad. Karena poh lhée macam, amdun, khat'un, syibhu amdin. Meunyoe poh sengaja nyan ureuëng poh tanggong diat. Meunyoe ka ipeumeu'ah daripada kisas. Meunyoe poh tersalah dan serupa sengaja, geutanggong lé akilah. Nyan keuh nyang akan tabeuet uroe nyoe, teuh pembunuhan nyang geutanggong lé akilah dan teuh ureuëng nyang jeuet keu akilah dan mungkin eunteuk meurumpok pakon sampai geupeutanggong bak akilah, sedangkan nyang berbuat ureuëng laén. Bermula diat tersalah dan serupa sengaja itu wajib ianya diat akan akilah, seperti barang yang telah terdahulu pada awai kitab diat. Jadi, meunyoe pembunuhan terjadi secara tersalah atau serupa sengaja, diet nyang le jeuh 100 boh unta meunyoe keu ureuëng merdeka, geutanggong lé syedara laju ilée siat eunteuk barô meusoe toh-toh syedara nyang jeuet keu akilah. Teuntang diet tersalah nyoe geutanggong lé akilah meunan cit syabah amad, ka lheueh geupeugah silapeh idéh bak awai Kitabud Diyati. Cuma di sidéh geupeugah soe tanggong mantong lagée meutuléh inoe, diet khata syabah amad wajéb akan akilah. Sedangkan di sinoe penjelasan jih panjang lebar, termasuk eunteuk teuh nyang geukheun akilah. Nyoe meunyoe nan ka na likot. Keuma keupeugeulang lom biasa yang namanya mukhtasar. Matan Minhaj itamon dalam mukhtasar, kitab yang ringkas, hanjeuet meuulang-ulang. Hanjeuet meuulang-ulang geukira satu keaiban. Meunyoe peungarang dalam karangan geuhnyan geupeugah ata sot-sot lagée ureuëng pidato. Bak lôn na ureuëng beukhutubah, saboh masalah geuplôh lhée goe geuulang. Akibat jih khutubah 45 minét. Seumayang 2 minét sagai. Ka lheueh. Padahai lam agama geutanyoe geuyue peupanyang seumayang ngon khutubah. Lhée-lhée geuulang. Nyoe lôn ulang inoe, nyoe seumeubeuet laén. Bèk teuk Abu pih peuet-peuet goe geuulang, nyan pih meunyoe na galak lôn. Meuhana galak hana ulang, kareuna nyang beuet nyoe ka aneuk beulasa lé tapeubeuet. Ya, nyang silapeh sikampông kadang-kadang. Beuet nyoe mita surah leubeh. Ya, tapeuleubeh bacut. Tapeusangkot deungon seupreuk breueh padé. Teutangga geutanyoe geubeuet Quran. Lam Quran, "Innal mubadzirina kanu ikhwanasy syayatin." Nyan beuet Quran. Itanyoe tabeuet kitab. Ureuëng karang kitab jeuet geucit tafsir Al-Quran keu awaknyan mantong nyang na jeuet. Awaknyan kadang cit makna iyup man, makna diyup ayat nyan soe-soe nyang tuléh lagée nyan laju. Itanyoe tabeuet. Maséng-maséng geutanyoe kadang ka na nam boh gurée teuka. Mubazir, membuang-buang harta, adalah mereka itu syedara setan, berarti ureuëng beuh-beuh harta setan. Untuk jinoe sementara, sangka ijma mandum Teumasok boh-boh hareuta piep rukok. Nyan culok langkéh lé saboh nyang ka na. Nyan hana meutuléh inoe. Karena neumita surah nyang hana meutuléh. Nyang meutuléh ka jeuet kadang. Hinoe masalah diat khata sabah amad lazim akilah ka lheueh likot keupeue geuulang lom. Lagée bunoe cit, meunyoe na sesuatu maksud hana geukira meuulang. Seucara lahé meuulang ata thot. Nyang ék na nyan ka lheueh na likot ilée, geuulang lom. Na tujuan. Hinoe hana geukheun meuulang-ulang. Pakon? Tauti'atun lima ba'dah. Karena jenjang, menjadi jenjang untuk pembicaraan yang selanjutnya. Sebenarnya, nyang keuneuk peugah bak geutanyoe, wa hum asabatuhu. Meunyoe hana geukheun diyatul khata'i talzamul aqilata, hinoe hanjeuet wa hum. Hana meuho po dhamir jiôh that keudeh bak kitabud diyati bak phon ideh jiôh that. Maka geuulang, geuulang sebagai tauti'ah. Contoh, geutanyoe peureulée mutang breueh siarée. Óh tajak bak syedara meunyoe trok keudeh, hai neubi lôn mutang breueh siarée. Nyan janggal. Ureuëng hana tata krama kheun. Nyang gét kiban trok keudeh tapeugah-peugah lawét nyoe, le that ujeuen, bijéh-bijéh habéh nyan, peugah keu hana jeuet padé, meupadub boh kalimat. Óh ujong teuk aneuk miet rumoh ka dua droe hana pat pu. Barô meunyoe na lôn mutang breueh siarée nyan geukheun tauti'ah, jenjang haba untuk menyampaikan kepada yang maksud. Hinoe nyang maksud wa hum asabatuhu. Jih ata likot ka lheueh na likot hideh, geuulang lom sebagai jenjang untuk geukheun wa hum asabatuhu. Nyan surah watée tabeuet, hana meutuléh. Teugantung mangat ulée ngon hana mangat ulée ureuëng seumeubeuet. Beungoh nyoe ék na nilai ka mangat ulée untuk hana teutu'oh lom. Watée lôn kheun kitab ka meuhu-hu laju keu nyan hana paih ulée. Nyoe kali kupi espresso ka paih mudah-mudahan. Kon cocok nyan taboh makna jenjang. Keuneuk ék bak haba ukeue geupeugah mukaddimah. Ilée, ilikot bacut. Geuulang ata thot. Jadi ulang ata thot meunyoe na tujuan hana jeuet keu meuulang-ulang. An aib karangan musannif Nawawi. Wa dzikru huna tauti'atun lima ba'dah, dan bermula sebut diat khata syabah amad lazim akan akilah di sini, itu jenjang bagi barang sesudahnya, yaitu wa hum asabatuhu. Nyoe dali, teuma meujan-jan hana geutuléh wal aslu. Biasa na wal aslu, keterangan tentang lagée huköm nyang ka lheueh geupeugah di likot. Nyoe rawa aju geutuléh. Rawa berarti hadis. Meunyoe hadis geunakal keunoe adalah sebagai dalil teuh keujadian masa Rasulullah nyang geupeutanggong diat ateueh akilah. Meriwayat oleh Bukhari dan Muslim, terima daripada Abi Hurairah. Nyan meunyoe lagée nyan geutuléh, Bukhari dan Muslim perawi terakhir. Perawi terakhir nyang mantong muktabar. Karena lé ulama dudoe geukoh perawi nan watée. Nyoe takira uyueb-uyueb mandum keunoe, akibat jih hadih hanjeuet tueng meusaboh. Ka lheueh pawasek, kon pasek, pawasek, bahkan pawasek nyang limong kadang. Na bui, na asèe, na keu, na tikoh. Hanjeuet ngon hadih Nabi nanti. Nyoe Syaikhani perawi terakhir, Abi Hurairah ureuëng teurimong langsung bak Nabi. Nyan ban watée geutuléh. Peue nyang keujadian masa Rasulullah nyang geudeungoe lé Abi Hurairah? Bah sunggoh dua droe ureuëng inong dimupoh-poh keduanya. Maka diantok lé salah satu daripada keduanya akan nyang laén ngon aneuk batée, bék taboh ma ai. Meunyoe ma batée kan ka alat yang mematikan pada kebiasaan. Ngon aneuk batée ikôt. Maka membunuh ianya salah satu akannya yang lain. Rupanya, óh keunong aneuk batée bak sidroe teuk, A dan B, B meninggal. Wa ma fi butniha, dan meninggal lom kandungan dalam perutnya si B. Rupanya sidroe hamil. Sidroe hana hamil, lé ureueng inong nyang hana hamil bak meulhö-meulhö nyan sempat geuraba aneuk batée geukhok ateueh sidroe ureueng inong nyang sidroe teuk. Akibat jih ureueng inong meninggal, bayi dalam kandungan pun meninggal. Maka geuhuköm, geuputuskan huköm oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa sungguh diat anak dalam kandungannya sidroe ureueng inong bunoe itu harga satu budak yang kecil, laki-laki ataupun perempuan. Aneuk lam pruet kon hana meuyum lom. Dumna aneuk lam kandungan. Hana ureueng bloe kadang hana yum takheun laju. Nyang na yum lamiet nyang ka lahé. Jadi bayeue keu aneuk lam kandungan nyang ka maté saboh yum aneuk lamiet, inong ataupun agam. Dan padahai, wa qadha, dan geuhuköm oleh Rasulullah deungon diet ureueng inong ma jih, aneuk miet ghurrah bayeue. Saboh aneuk miet lamiet nyang ubeuet boh agam boh inong. Dan geuhuköm ianya Rasul deungon niet ureueng inong mak aneuk miet ateueh akilahnya, artinya al-qatilah, akilahnya ureueng inong nyang membunuh. Padahai pembunuhannya ureueng inong itu sebahagian daripada surah serupa sengaja. Meunyoe sengaja, kasat buet dan alat yang digunakan membunuh pada kebiasaan. Nyan dua boh kait nyang na teuingat lôn. Nyang na teuingat leubeh tamah aju saboh teuk. Kasat buet, alat yang dipergunakan membunuh pada kebiasaan, parang, leumbeng, tikin, tatôb ureueng, nyan amdun. Sedangkan inoe aneuk batée. Aneuk batée biasa han maté ureueng. Karena lôn peugah bunoe kon aneuk batée, batée ilie, bibir raya, siblah-blah meulasah. Aneuk nyan hai, nyang biasa ureueng inong lom. Ubena. Ubena kadang nyoe ka paleng rayeuk cit. Alat tidak membunuh pada kebiasaan. Buet na kasat, berarti hanseb. Untuk amdun hanseb syarat saboh. Karena amdun kasat buet dan alat yang digunakan membunuh pada kebiasaan. Iplueng kepada syabah amad. Apa yang terjadi dikategorikan syibhu amdin, serupa sengaja. Nyoe. Nyan kon gohlom trok bak maksud nyang hinoe khata. Teuh dali khata, sedangkan yang terjadi syabah amad, hanseb dali. Syabah amad ka na dali, khata hana lom na. Geupeugah bacut teuk, dan apabila tetaplah bahwa sungguh diat pada syibhil amdi ateueh akilah, maka sabit pada pembunuhan secara tersalah itu lebih aula. Karena syabah amad di teungoh-teungoh. Nyang tinggi amdun, syibhu amdin di teungoh-teungoh, khata diyue. Dum syabah amad nyang toe kepada amad akilah nyang tanggong, khata leubeh aula akilah nyang tanggong. Jadi, nyang dalam matan dua boh, khata dan syabah amad, ka leungkap dalil, satu hadis, nyang satu lagi kias aulawi. Nyan han tatun kias lagèe ngon geutanyoe nyang siblah, siblah teuk, siblah lapangan nyan pun siblah roh. Ilôn lôn deungoe-deungoe ikheun tetangga sebelah. Maka lôn kheun, peue tetangga sebelah nyan, toe rumoh peue keusebelasan bak meuemban. Sang meuemban, eh? Hai ngon nyang han jimumat bak kitab. Beuna ayat dan hadis. Na ureueng kheun tetangga sebelah. Maka ilôn lôn kheun ka meukheun laju muphom tan. Peue toe-toe rumoh. Peue siblah sapo bak meu'en bola. Sang bak meu'en bola. Karena nyan lawan. Hai ureueng beuet Quran ngon hadis, tanyoe kitab. Ipike awaknyan kitab nyoe drama geujok lé ureueng karang. Keu dasar Quran dan hadis. Jadi ka leungkap nyan. Satu dalil hadis, yaitu syibhu amdin, geupeunanggong keupada akilah. Yang satu lagi khata dengan kias aulawi, saban lagèe keuneuk. Keuneuk na nas dalam Al-Quran, "Wala taqul lahuma uffin." Sedangkan trom hana, trom kias aulawi kepada keuneuk, nyoe keuneuk nyang ringan keu ibu bapak hanjeuet, tatrom tapoh ngalée leubeh aula. Ureueng nyan berarti meunyoe hana tueng kias, trom jeuet nyang bèk keuneuk. Ulèe boh kon ulèe bak. Nyan ka trok, eh? Wa hum usbatuhu. Nyang pokok pembicaraan bak fasal nyoe, nyoe. Cuman jih matan di likot tautiah. Dan bermula mereka itu akilah, akilah sijani. Akilah ureueng nyang aniaya ureueng laén. Minan nasabi, daripada keturunan, kecuali asal dan furu'. Jadi nyang jeuet keu akilah usbah. Usbah sidroe ureueng nyang ka poh gob geukalon nyang kon ayah dan aneuk, nenek dan cucu. Samping berarti samping, hasyiah. Hasyiah ataupun hawasyi. Apa berarti? Yang paling tinggi nyang lheueh tapeuteubiet ayah, apa? Aneuk dan cucu hana rôh. Aneuk adoe, aneuk aduen teuk nyang kon aneuk droe. Jadi, nyang jeuet keu akilah sidroe-droe ureueng nyang tanggong diat syibah amad dan khata, usbah seseorang, nyang kon asal dan furu'. Watèe geuibarat asal dan furu', asal sampai keu nèk blah agam, bapak-bapak. Nyang geukheun furu' aneuk, mulai aneuk inong, aneuk agam, cucu, nyan furu' mandum. Artinya, geujelaskan teuh maksud dengan asal dan furu' hinoe. Artinya, bapak walau ke atas, ianya bapak, nenek, dan anak laki-laki walaupun ke bawah. Cuma keudali nyan geukheun akilah gohlom na geunumpang bak hadih bunoe di riwayat nyang laén. Hadih bunoe di riwayat Bukhari dan Muslim tentang keputusan hukum Rasulullah geupeuwajéb diet ureueng inong ateueh akilah ureueng nyang membunuh. Teuntang akilah hana meutoh lom, hana meusoe lom. Rupanya hadis nyan na riwayat nyang laén. Fil hadisis sabiq fi riwayatin wa annal aqla ala usbatiha. Bak hadih likot bunoe dalam satu riwayat nyang laén nyang kon Bukhari dan Muslim, bahwa sungguh akilah ateueh usbahnya ureueng inong. Nyang keunan baru meurumpok teuh nyang geukheun akilah adalah usbah. Nyang keujeuet hadis han seb saboh tarék tapeulajari, kadang tarék nyan hana seb saboh kalimat, payah takalon riwayat nyang laén. Nyoe teuntang peunjelasan soe-soe nyang jitamong dalam akilah, riwayat Bukhari dan Muslim hana, riwayat nyang laén baru na. Jadi kombinasi dua boh riwayat baru meurumpok teuh nyang geukheun akilah, yaitu usbah sijani. Nyan pih gohlom seb, karena geukecuali asal dan furu'. Lam hadis, ka dua boh hadis, gohlom na dali mengecualikan asal dan furu'. Wa fi riwayatin fihi, dan pada satu riwayat yang laén lom pada hadis bunoe bagi Abi Daud. Riwayat Abi Daud. Wa bara'al walad ai minal aqli, dan bebaslah anak daripada akilah. Nyan meutamah. Na riwayat hadis hana rôh aneuk dalam akilah. Musibah lom aneuk nyang na, sedangkan matan minhaj illal aslu wal far'u. Geukecuali asal dan furu' nyang na terdapat dalam hadis aneuk, furu', asal hana, meu'en kias lom. Nyang keuh sabe lôn peugah, meunyoe han tatueng kias na masalah nyang hana huköm. Wa yuqasu alaihi al-aslu, dan dikiaskan ateueh furu' akan asal. Nyoe baru leungkap. Ka meuteuh akilah na dalam saboh riwayat, asabatuha, na pengecualian asal lom, karena dalam hadis nyang na geukecuali furu'. Tamah saboh riwayat nyang laén geukon kias, geukias asal ateueh furu'. Cuma na riwayat laén dan meriwayat oleh Nasai akan satu hadis, tidak boleh disiksakan seseorang dengan dosa anaknya. Ha. Aneuk nyang peubuet dosa geubayeue diat lé ureuëng syik jih, nyan hanjeuet na lam hadis. Cuma hinoe secara umum hadis, hanjeuet siksa ayah gara-gara dosa aneuk. Hana geupeumeucéh bab diat. Ya, jadi lam umum hadis nyan itamong. Atra ditanyoe ureuëng Ahlus Sunnah wal Jamaah, baru bid'ah ma khalafa kitaban wa sunnatan wa asaran. Tidak ada dalam ayat, tidak ada dalam hadis, tidak ada dalam perkataan para sahabat. Inoe untuk keudali hana keunong akilah ateueh ayah, nyan hana secara khusus. Tapi na hadis secara umum han geubi lanya ureuëng syik gara-gara dosa aneuk. Termasuk meunyoe tayue bayeue diat bak ureuëng syik gara-gara jiseumpôh aneuk, nyan ka muakhadzah nyang geularang dalam hadis. Wa qila ya'qilu fil mar'ati ibnun huwa ibnu ibnin ammiha kama yali nikahaha. Dan kheun peundapat laén, nyoe meusangkot deungon geukecuali furu' bunoe. Furu' hana itamong dalam akilah. Timoh peundapat laén, na surah furu' jeuet keu akilah. Diakilah pada sidroe ureuëng inong lé aneuk agam. Nah, kan ka reuloh ata bunoe, bunoe hana aneuk sibagai akilah. Nyoe na surah sidroe ureuëng inong geuseumpôh gob teujadi syabah amad atau khata. Jitamong dalam akilah aneuk agam geuh. Tapi hana piôh inan aneuk agam bagi ureuëng inong nyan, nyang dianya aneuk agam nyan aneuk agam bagi aneuk agam apanya ureuëng inong. Ya. Nyoe surah meukawen seupupu. Surah meunikah seupupu, meunikah aneuk adoe ngon aneuk aduen. Di sidroe ureuëng inong lakoe geuh nyan aneuk apa geuh? Nyang kamoe bayang lé, bayang keudroe ju. Hana ureuëng inong inoe. Keuluwarga droe teuh tabayang na bak gampông. Na sidroe ureuëng inong, suami geuh nyan aneuk apa? Ibnu ibnu ammiha. Na cucoe aneuk apa nyan, na cucoe aneuk agam. Mak jih sidroe ureueng inong nyang jadi pembunuh. Nyan lé ureueng inong nyang geupoh gob, nyang geutanggong diat oleh Aqilah, bunoe geukecuali aneuk hana roh dalam Aqilah nyoe roh. Karena kon aneuk agam murni. Nyan aneuk agam pih jeuet takheun bagi ureueng inong nyan, cucoe aneuk apa pih jeuet takheun. Meunyoe ka cucoe aneuk apa, nyan bak posisi wali. Jadi, jeuet tamong aneuk agam inoe karena aneuk agam nyan berfungsi ganda. Aneuk bagi ma jih pih nyoe, wali ma jih pih nyoe. Karena kalau apa kan na jeuet keu wali, hana apa aneuk agam apa, hana aneuk agam apa cucoe apa. Jadul wali. Na geukecuali lam bab nikah idéh. Sidroe aneuk apa jineuk meunikah ngon aneuk apa cit lom. Aneuk adoe, aneuk aduen. Seharusnya hana wali laén, calon linto, calon wali. Nyan baru muminah. Hanjeuet peunikah droe keudroe. Isé jih dipeunikah oleh wali nyang laén. Kadang-kadang meunyoe hana wali laén, muminah kepada qadhi. Nak mangat neuingat surah mantong, geukecuali aneuk hana roh lam Aqilah, meukon surah nyoe. Bak surah nyoe pakon geukecuali karena dua fungsi aneuk nyan. Satu sisi wali ma, satu sisi aneuk agam bagi ma. Jadi, teuntang tamong aneuk nyoe dalam Aqilah, hana geutinjau di segi furu', tapi geutinjau di segi wilayah. Saban bak posisi apa? Teukeudi mantong apa, kon apa itamong lam Aqilah, kon asal apa? Asal ayah, nek. Jadi nyoe di posisi aneuk apa? Cucoe apa? Cucoe apa? Jalur wilayah. Tamong dalam Aqilah. Wal awalu yaj'alul bunuwata mani'atan huna. Pendapat yang pertama, yang muktamad, geukecuali asai ateueh ama, asai ateueh nama aneuk hana tamong. Ho rot geudong. Menjadi ianya pendapat pertama akan sifeut aneuk itu jeuet keu manek di sinoe. Keunan lôn peugah bunoe dua sisi. Aneuk nyan dua sisi ataupun dua fungsi, berfungsi ganda. Wali pih nyoe, aneuk pih nyoe. Di pendapat yang pertama nyang hanjeuet tamong dalam Aqilah, geudong rot posisi aneuk. Walaupun jih jeuet keu wali bagi ma, nyang namun nyan aneuk daripada ma bunoe, hanjeuet tamong dalam Aqilah. Wa yuqaddamul aqrabu fal aqrabu. Dan didahulukan yang paling dekat, maka yang paling dekat, nya dekat dengan si pembunuh. Usbah, karena nyang toe na nyang jiôh, nyang geucok ilée keu Aqilah, usbah nyang toe dengan ureuëng nyang poh gob. Bi an yundhara fi adadihi. Wal wajib akhiral hauli, dengan bahwa ditinjaukan pada bilangannya akrab. Nyang toe padub droe na. Apa pih na le geucok nyang toe, apa ngon aneuk apa. Nyan geucok apa mantong, hana geucok aneuk apa. Wal wajib akhiral hauli, dan geucok lom geutinjau, kon geucok, geutinjau atra nyang wajéb bayeue pada akhé thon. Karena na ukeue eunteuk cara bayaran jih kon tunai. Kon 100 boh unta sigoe bayeue. Na kredit laju nak bak gampông. Cara bayeue diat kredit. Jadi geukalon padum droe ureuëng termasuk dalam asbah atau sebagai akilah, dan geukalon óh akhé thon watée ka trok masa bayeue padub droe tinggai. Dan dibagikan akan diat di ateueh bilangan. Meunyoe na 10 droe, berarti 100 boh unta, 10 boh sapo tanggong, kon ban 100 sidroe ureuëng. Ala ma ya'ti bayanuh, nyan jeuet hana muphom inoe. Bah meunan keudeh. Dasar ateueh barang yang akan datang pernyataannya. Na ukeue eunteuk cara bagi. Fa in baqiya syai'un minal wajib, faman yalihi ail aqrab yuwazza'ul baqi alaihi wa hakadha. Maka jika kekallah tersisa sesuatu daripada al-wajib, nyang bayeue 100 boh unta, kamoe cara-cara bayeue meunurot ukeue eunteuk, óh akhé thon watée tapeurkirakan ka hana seb, na tersisa, nyan keu soe tajok? Keu nyang man yalih. Faman yalih, maka ureuëng nyang mengiringi nyang akrab. Nyoe ho na contoh. Dibagikan akan sisa di atasnya dan seterusnya. Lheueh tabagi keu ureuëng nyan mantong tinggai lom. Jok keu nyang toe laén lom. Wal aqrabu al ikhwatu, dan nyang paling toe saudara. Adik kakak, adik kakak. Daripada furu' asal hana roh, nyang paling toe ngon ureuëng teumupoh adalah adik atau kakak. Kemudian anak mereka itu saudara, walau ke bawah cuco-cuco. Kemudian baru a'mam, apa lumboi dua rupanya. Saudara lumboi sa toe ngon ureuëng teumupoh. Kemudian aneuk apa, saban lagée tueng pusaka, geudahulukan saudara dengan apa. Dan didahulukan nyang meutaloe deungon dua ibu bapak, ateueh nyang meutaloe deungon bapak. Nyoe ureuëng surah le-le ma, le-le ma na akhun li ab, na akhun li abawen. Nyoe geucok nyang seibu seubapak ilée. Wal qadimu taswiyatu bainahuma. Dan bermula pendapat kadim geupeusama di antara meutaloe deungon dua ibu bapak dan meutaloe deungon bapak. Pakon geupeusama? Karena geutinjau kepada bahwa sungguh ureuëng inong tidak bisa menjadi akilah. Ureuëng inong hana termasuk dalam akilah, maka saudara seibu sebapak sama dengan saudara sebapak, karena geukalon rot ayah mantong, hana geukalon rot mak, karena mak hana termasuk dalam ureuëng sebagai anggota daripada akilah. Nyan nyang ka lheueh penjelasan di likot, neu bunoe bak matan, wa hum asbatuhu ail jani minan nasabi. Nyang geukheun akilah, usbah si jani, ureuëng nyang poh gob dari pihak keturunan. Kemudian sesudah usbah nasab, taseutôt na gasa meunyoe takheun bahasa Aceh, biek. Biek. Nasab nyan biek. Na gasa? Cuma biasa itu biek kata-katanya watée beungéh. Nyan biek-biek jih hana gét. Kemudian masa meunyoe bak gét hana takheun biek. Nyan keturunan nyang gét. Meunyoe ka biek nyan bak hana gét. Bék tapeuke uroe nyoe. Nasab, rot keturunan. Hana lé, nyan baru geukalon muktik. Payah cah rot ilée kadang karena na ureuëng nyang asal geuh nyan lamiet, kemudian dipeumerdeka oleh Said. Nyan ureuëng peumerdeka na hak masuk dalam akilah. Summa usbatuhu, kemudian meunyoe muktik, ureuëng peumerdeka hana lé ka meuninggai, geukalon usbah nya muktik daripada nasab. Ha, ka lagée sot lom, keturunan daripada ureuëng peumerdeka, ureuëng nyang poh gob. Rot keturunan geukalon ilée usbah nasab. Illa aslah wa far'ah. Kecuali asal dan furu' saban ngon bunoe pada pendapat asah. Hana roh ayah sampai u ateueh, aneuk sampai u miyueb. Keumudian mu'tiq nya mu'tiq. Kalon u ateueh lom, kadang ureuëng peumeurdeka nyan na ureuëng peumeurdeka geuh nyan leubeh awai lom. Keumudian usbah nya mu'tiq-mu'tiq, keucuali asal dan furu' ateueh khilaf likot asah deungon mukabil bunoe. Dan jika tidak diperdapatkan akan mu'tiq dan tidak usbahnya mu'tiq, watée taseutôt keuturonan ureuëng teumupoh nyan keu lamiet asai, berarti hana mu'tiq geuh nyan. Otomatis, meunyoe kon ureuëng nyang na mu'tiq, na usbah, nyoe pih tan, usbah hana, mu'tiq tan. Fa mu'tiqu abil jani. Geuseutôt lom keuturonan. Na ureuëng peumeurdeka bapak si jani nyan, bapak ureuëng teumupoh. Na dasar lamiet geuh nyan jipeumeurdeka lé gob, meunyoe na seutôt ureuëng peumeurdeka nyan tamong dalam akilah. Keumudian usbahnya mu'tiq abil jani daripada nasab. Keumudian mu'tiq, mu'tiq ab, ureuëng peumeurdeka bapak dan usbahnya. Wa fil muharrari wa ghairi summa badalal wawi. Dalam kitab Muharrar dan lainnya, kata-kata summa geulantoe waw. Summa mu'tiq, mu'tiq ab, summa asbatuhu. Inoe waw. Berarti waw makna summa, karena meuteurtib inoe. Kon mutlak jamak. Wa kadza abadan, dan sedemikian seterusnya kalon u ateueh lom geudeh. Ai ba'da mu'tiqil ab wa asbatihi mu'tiqul jaddi wa asbatuhu. Artinya, peue makna abadan? Sesudah takalon ureuëng peumeurdeka bapak dan usbah ureuëng peumeurdeka bapak, geukalon ureuëng peumeurdeka nek, usbah ureuëng peumeurdeka nek. Sehingga sekira-kira penghabisan. Teutap laju u ateueh keudeh. Meunyoe na mu'tiq, teutap mu'tiq nyang berfungsi. Meunyoe ka hana, baru minah laén. Dan dimaklumkan daripada barang yang telah terdahulu, geukecuali asal dan furu' daripada usbah mu'tiq ab dan mu'tiq jad alal khilaf sabiq. Nyoe watée taseutôt u ateueh, mu'tiq, mu'tiq nek, mu'tiq nek tu, nek pu lom nyan. Cah cong, cah cong uyueb. Nek-nek u ateueh, nek-nek tu. Nyan teutap dikecualikan asal dan furu' ureuëng nyan, hana roh. Saban lagée bak phon. Dan bermula lamiet peumeurdekaan sidroe ureuëng inong. Na sidroe ureuëng inong na lamiet geupeumeurdeka. Ya'qiluhu aqilatuha. Jadi akilah ureuëng peumeurdeka ureuëng inong, lé akilahnya ureuëng inong, keutiadaannya ureuëng inong. Ureuëng peumeurdeka lamiet ureuëng inong, lamiet pih lamiet inong. Nyan nyang namanya ureuëng inong hana jitamong dalam akilah. Soe cit akilah ureuëng inong nyang peumeurdeka lamiet. Wa mu'tiquna ka mu'tiqin. Dan bermula ramé-ramé ureuëng peumeurdeka saban lagée sidroe cit, fama alaihi kulla sanatin. Maka pada barang nyang ateuehnya mu'tiq pada tiap tahun. 3 thon meunyoe hana salah ukeue teuk pembayaran jih dalam tempo 3 thon. Meunyoe sidroe ureuëng peumeurdeka padub geutanggong. Ramé ureuëng peumeurdeka nyang hak geutanggong sidroe geutanggong ramé-ramé. Karena hak wala bagi seluruh mereka itu. Tapeureulée kon bak masalah teumupoh, masalah maté hana waréh. Nyang na waréh ureuëng peumeurdeka, kan bina hareuta keu gobnyan geukot mandum. Nyoe bak tanggong pembayaran diat gob lagée nyan cit. La likulli wahidin minhum, bukan bagi tiap-tiap satu persatu daripada mereka itu. Seluruh. Jadi hukum ateueh kul, kon hukum ateueh kulliyah, tiap-tiap afrad. Dan bermula tiep-tiep sidroe ureuëng daripada asbah tiep-tiep sidroe mu'tiq menanggung ia akan barang yang ada ianya seseorang menanggung ia akan demikian akannya tanggungan daripada tiep-tiep thon oleh demikian mu'tiq sebelum meninggalnya. Teukeudi mantong udeb ureuëng peumeurdeka lamiet, padum geutanggong sidroe gobnyan. Nyan meunyoe ka maté gobnyan geutanggong oleh usbah ramé-ramé. Wala yuqalu yuwazza'u alaihim, dan tidak dikatakan dibahagikan atas mereka itu, karena hak wala tidak menerima bagi atas mereka itu sebagai membagi hak di atas orang yang berkongsi, tetapi berpindah ianya hak wala bagi tiap-tiap daripada mereka itu. Saboh hak, meunyoe sidroe ureuëng peumeurdeka, sidroe geutanggong. Nyoe usbah ureuëng peumeurdeka, nyan 10 geumiseue. Nyan saboh hak ureuëng peumeurdeka geutanggong lé 10 droe ureuëng. Ha, kon satu persatu. Jumlah mamandum geutanggong lé 10 droe ureuëng. Dan lagi akan datang bahwa sungguh ateueh ureuëng kaya daripada akilah tiep-tiep thon sinisfu dinar. Ureuëng seudeurhana sirubok dinar. Nyan jumlah harta nyan teuk geukalon padum thon pembayaran. Ka abéh, hana payah mita ureuëng laén, meunyoe gohlom abéh mita ureuëng laén soe tanggong, lagée surah ka lheueh geupeugah likot. Wala ya'qilu atiqun fil azhari lintifa'i irsihi, dan hana jitamong dalam akilah lamiet gob peumeurdeka. Sidroe ureuëng asal lamiet ka ipeumeurdeka, óh na aneuëk-aneuëk gobnyan, keumuen-keumuen gobnyan ipoh gob, na roh gobnyan dalam akilah hana. Pakon? Karena teunafi iris. Karena ureuëng nyan hana meurumpok pusaka, hana tamong dalam akilah. Dan pendapat mukabil azhar geutinjau kepada bahwa sungguh yang namanya akilah itu pertolongan. Pakon geupeutanggong bayaran kepada ureuëng ramé, kepada usbah, untuk tulông-meunulông, karena meunyoe tapeutanggong ateueh sidroe ureuëng, habéh peue-peue nyang na geupeubloe han sé péng. Tanggong teuk ramé-ramé, meunyoe nyan dasar, atiq aula binusrati mu'tiqihi. Ureuëng nyang ka geupeumeurdeka lé sidroe-droe ureuëng leubeh aula deungon tanggong mu'tiq. Ureuëng peumeurdekaan gob, teukeudi mu'tiq jiteumeupoh, tanggonglah hak bayaran diat. Maka jika difakitkan akan ureuëng nyang tamong dalam akilah daripada man yang telah disebutkan, watée taseutôt rot keuturonan ureuëng teumeupoh nyan meusidroe tan akilah gobnyan, nyan soe bayeue? Au lam yafi ma alaih bil wajib, ataupun belum mencukupi barang nyang wajib ateueh akilah dengan atra nyang wajib bayeue pada surah jinayah, aqala baitul mali, menjadi akilah baitul mal. Nyan baru gisa, karena bak pusaka tabeuet idéh waris terakhir adalah baitul mal. Rupanya bak akilah tanggung jawab pembayaran diat lagée nyan cit. Meunyoe ka biet-biet hana akilah rot nasab, akilah rot mu'tiq hana, geupeugisa ateueh baitul mal. Harta baitul mal nyang tanggong. Boh mandum, boh kadar nyang han mencukupi. Anil muslim al-kull awil baqi. Diakilah lé baitul mal untuk seorang yang muslim. Kafé zimmi hana ro. Pulom nyoe kafé harbi. Ureuëng Islam teumeupoh. Hana akilah rot nasab, hana akilah rot mu'tiq. Nyan dibayar oleh baitul mal mandum, adakala ubé-bé nyang han sép. Li'annahu yarisuhu, karena baitul mal, itu pusaka lé baitul mal akan sidroe ureuëng muslim. Ureuëng Islam maté hana waréh, soe tueng pusaka nyan kembali kepada baitul mal. Bi khilafid dhimmi, dengan bersalahan orang dhimmi, harta ureuëng dhimmi han jeuet takembalikan kepada baitul mal. Ho sitajok, famaluhu fai'un. Maka bermula harta kafé dhimmi itu geukira harta fai'. Fal wajib fi malihi. Maka atra nyang wajéb bayeue sebagai diat geucok bak harta droe kafé zimmi. Maté jih keuneuk keubah harta, nyan harta nyang geucok. Fa in fuqida baitul mali fa kulluhu ail wajib bil jinayah alal jani fil azhari. Maka jika tidak diperdapatkan akan baitul mal, maka seluruh yang wajib dengan sebab jinayah ateueh si jani pada pun bak azhar. Ujong buet barô meugisa. Ka habéh geuseutôt akilah rot nasab hana, akilah rot mu'tiq hana, baitul mal pih hana, barô meuminah diet khata dan syabah amad keupada ureuëng seumupoh. Nyan, keunong cit pada akhirnya ka habéh seutôt hana soe bayeue laén. Berdasarkan ateueh bahwa sungguh nyang wajéb bayeue pada permulaan ateueh droe jani, kemudian ditanggung pembayaran oleh akilah. Watée sidroe ureuëng jiteumupoh seucara khata atau syabah amad, nyan diat ateueh droe ilée phon. Dudoe meunyoe sidroe han ék, kadang-kadang meularat geupeutanggong di ateueh asabah atau akilah. Wasani al-man'u, pendapat mukabil azhar geumana hanjeuet peugisa bak thot. Binaan ala annal baitul mal wajib lagu ibtidaan alal akilah. Karena berdasarkan bahwa sungguh yang wajib bayeue yaitu diat, phon kon ateueh akilah laju. Kon ateueh si jani dudoe geutanggong lé akilah. Bak pendapat mukabil azhar, phon kon akilah nyang tanggong. Wa ala hadza yakunu dainan fi baitil mal. Dan dasar di ateueh pendapat sani, ada ianya pembayaran al-wajib bunoe menjadi utang pada baitil mal. Berarti hana geupisa, hana geupeugisa kepada si jani. Soe cit tanggong? Baitul mal. Mutang karena hana péng. Jan-jan na kas baitul mal baru bayeue. Fi ahadi wajhaini, pada salah satu dua wajah. Dan sekira-kira wajib pada baitul mal. Nyoe surah terakhir, apabila hana waréh usbah nasab, usbah mu'tiq, geupeuwajéb ateueh baitul mal atau ateueh jani. Bak surah baitul mal pih hana, wajéb ateueh ureuëng seumupoh. Fa yuta'ajjalu ta'ajjulahu 'alal 'aqilati salasa sinina. Maka ditempokan akan sebagai peutemponya al-wajib ateueh akilah. Nyoe gohlom tabeuet ukeue nyan teuk. Diat-diat nyang lagée nyoe, syabah amad dan khata, kon kontan sigoe bayeue, bayeue bacut-bacut, 3 thon tempo. Teukeudi rhot keu baitul mal, adakala rhot keu si jani kareuna hana lé usbah, hana baitul mal, meugisa pembayaran ateueh jani teutap hana kontan, kredit dalam tempo 3 tahun, fi kulli sanatin sulusuhu, dalam tiap-tiap 1 tahun sepertiganya diat. Ya. Ka tetapi ilée panyang ka meureuh-reuh ju.